Mae diwrnod Santes Dwynwen yn cael ei ddathlu bob 15 o Ionawr, bob blwyddyn felly. Ac mae'n ddiwrnod cenedlaethol erbyn hyn, mae'n ddiwrnod sydd yn adnabyddus yn fwy adnabyddus na gybio yn y blynyddoedd a fi felly. Ac rhyw fath o fersiwn Gymraeg o ddiwrnod San Ffolant ydi o mewn ffordd, ond mae'n gyfle i ddathlu cariadon Cymru ac wrth gwrs wedi enwi ar ôl Santes Dwynwen. Mae hanes Santes Dwynwen yn ddifyr ac eto'n yn ddyrus hefyd. Da ni'n cweit yn gwybod yn glir i hanes i chwaith nad am. Ie, mae braidd yn gymleth achos mae dyn ni straeon am Santes Dwynwen o y bedwaredd ganrif ar 15, ond maen nhw bown o fod yn dod o Iolo Morgannwg o jyst yn neud pob math o stwff lan. Yn y cyfnod ond hefyd yn tynnu ar hen draddodiadau. So oedd cerflun mowr air o Dwynwen yn yr eglwys ar Ynys Ganddwyn yn y cyfnod canlynol, achos mae lot mae cwbl o cywyddwyr yn sôn amdano fe. A mae Dafydd Gwilym yn ei gerdd yn gweud Dwynwen deigr arian degwch, da gwir o gor, fflamgwyr fflwch, dy ddelw air, di ddoluriaw, digon driau'n ddynion draws. Mae'r dy ddelw air yn denu holl bobl yn. Mae'r rhywbeth gwerthfawr hefyd y symbol eiraidd ac ati a hefyd yn draddodiadol o'r fewn diwylliant poblogaidd. Mae Dwynwen wastad efo gwallt gola gan fwyaf mewn delweddau felly. Dim ond i gweld yr elfennau eiraid yma felly. Mae'r elfen air yn ympresennol o'r cerflun felly. Ia, falla. Mae pobl yn dweud bod nhw'n mynd ar daith benodol i rwla hyd, ond ia mae yna, fel ti dweud, mae yna bobl yn mynd i Llanddwyn. Mae o'n lle poblogaidd iawn i bobl ddyweddio erbyn hyn lle. Lot fawr amdano. Dwi'n nabod dipyn sydd wedi ddyweddio yna. Ti wastad yn gweld y goleidi yna'n cefndir y lluniau popeth fel yna. Ie, mae yna gysylltiadau felly sydd yn dod â dangos bod Dwynwen yn berthnasol i Fangor. Lawr fyna ar bwys orsaf fysys, le oedd yr hen gorsaf post yda. Swyddfa post yda. Hwna le oedd tŷ archdiacon mwn a bown o fod arian Llanddwyn oedd yn talu amdano hwnna. Gwych.